Республикӕйы клиникон рынчындоны терапия, реанимаци ӕмӕ анестезиологийы хайӕдты рацарӕзтӕн радих кодтой 118 милуан сомы. Уый тыххӕй фехъусын кодта финансты министры фыццаг хӕдивӕг Оксана Карова парламенты советы ӕмбырды. Ӕхцайы фӕрӕзтӕ рахай кӕндзысты ӕнӕниздзинад хъахъхъӕнынады министрадӕн. Уыдонӕй рынчындоны ӕртӕ хайады бындуронӕй сцалцӕг кӕндзысты ӕмӕ сифтонг кӕндзысты ног кусӕнгӕрзтӕй.